Jai Masih, aro apni khan la osor te ase. To, aji ekta kotha kuribo, Isor laga. To, yate to hoile aji etu na ami khan ke Isor para kiman morom kore, kiman ami khan ke na aji kiman daya kore na, aji Isor para na ami khan ke ama laga pet bitor te thaka time para ami khan ke na ami khan ke morom kurisile na. Etu nishina aji phujur phujur te na, aji etu part puri kena ekdam moi la mon te ekdam khushi lagise na, asurit bi lagise. Isor iman ami khan ke morom kore, iman ami khan ke na bhabe na. Etu para moi etu pod tu puri ase. To pod tu hoile Bhajan Sangrah na, matlab Psalm 90 laga 1 para 2, 3 ami khan puri ase de, apni khan bi puribi. O Isor, apni hodai ami khan laga ghor hoi kene thaki ase. Apni pahar khan ke banabole age te apni etu pura prithibi ke anibole age te apni ketia bi khatam nohobole laga Isor asile, aru apni hodai hodai Isor hi hoi kene thakibo. Manu khan ke ki para banaise, tai khan ke wapas etu hi banai diye. Apni tai khan ke wapas mati banai de. Hodai ami khan ke morom kore, ami khan ke mati para banaise, last te ami ke mati banai de na. To sabi, to etu bishi dukh khushi la bi kotha ase na. Aru Isor para ami khan ke kiman morom kore, kiman ami khan ke na, aji ami khan ke tai ji kobo etu pura kuri diye na. Etu nishina ami khan bi Isor ke ami khan phujur uthi kena na, tai ke mon te rakhibo lage, tai ke bhabibo lage, pratna kuribo lage na. To imane ase, to aji phujur laga na ami part purise, to apni khan bi puribi. Etu Psalm 90 laga 1 para 1, 2, 3 puribi. Etu mon te shanti lagibo. Etu ase de. To Jai Masih, good morning. Sob ke Jai Masih, praise the Lord ase de. Etu rakhi ase moi.